Михаил Игнатьев шӑматкунсерен районсемпе хуласен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе интернет урлӑ хутшӑнассине йӑлана кӗртрӗ. Питӗ меллӗ-ҫке-ха ку. Темиҫе теҫетке ҫухрӑм аякран килсе вӑхӑта сая ямалла мар. Сиксе тухакан ҫивӗч ыйтусене те вырӑнтах васкавлӑ татса пама май пур. Кулленхи ыйтусем ҫине куҫиччен республика Пуҫлӑхӗ видеоконференцие пуҫтарӑннӑ йыша Сочири Олимп вӑййисем пуҫланӑ ятпа саламларӗ. Ҫӗршыв чысне хӳтӗлеме старта тухакансене ӑнӑҫу сунчӗ. Михаил Игнатьева юлашки вӑхӑтра алхасакан пушарсем пӑшӑрхантарнине пытармарӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна 117 тухнӑ. Вӗсенче 19 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Нарӑсӑн улттӑмӗшӗнче Патӑрьел районӗнче 2 тата 4 ҫулти пӗчӗк ачасем ҫунса вилни пурне те хурлантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тивӗҫлӗ службӑсене профилактика ӗҫне вӑйлатма ыйтрӗ. Вырӑнти ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес, ҫӗннине сарас тата ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 2013 ҫулта уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе усӑ курнипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫул-йӗрпе транспорт хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский уҫӑмлатрӗ. Ку енӗпе тӑрӑшсах ӗҫленӗ. Хыснаран 2 миллиард та 735 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл 131 процентпа танлашнӑ. Регион тата муниципалитет хушшинчи 103 ҫухрӑм ҫула йӗркене кӗртнӗ. Ял тӑрӑхӗсенче 150 ҫухрӑма яхӑнах. Ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗмӗрле, Шупашкар районӗсенче ҫул валли уйӑрнӑ тӗллевлӗ укҫапа пӗтӗмпех усӑ курман. 10 миллион юлнӑ. Янковский министр ҫавнашкаллисене хӗстермелли пирки асӑнчӗ. Ҫапах кунта та пурне те пӗр виҫепе хакламалла мар. Шупашкар районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров укҫапа туллин усӑ курманнинче объективлӑ сӑлтавсем пуррине палӑртрӗ. Калӑпӑр, вырӑнти хӑш-пӗр пуҫлӑх пӗр-пӗр ҫула кӑшт вӑхӑт иртсенех апла тума юраманни ҫинчен пӗлсе тӑрсах татах юсамашкӑн плана кӗртеҫҫӗ те ӗҫе арпаштарса яраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑнпа министра тимлӗрех пулма ыйтрӗ, лайӑх тата пахалӑхлӑ ӗҫлекенсене вара пулӑшса пымалла терӗ. Медицина диспансеризацийӗ те кун йӗркинчи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Татьяна Богданова пӗлтернӗ тӑрӑх, 2013 ҫулта 231 пин ҫын ытла ҫыннӑн сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Пӗтӗмлетӳ савӑнтармасть. Тӗрӗслев витӗр тухнӑ йышӑн 68 проценчӗ вӑраха кайнӑ чирсемпе сывлӑхне хавшатнӑ. Шел, сывлӑх сыхлавне аталантарма укҫа-тенкӗ миллион-миллионӗпе выраҫҫӗ пулсан та чир-чӗрпе нушаланакансен йышӗ пысӑк-ха. Ҫакӑн пирки Михаил Игнатьев питӗ тӗрӗс каларӗ. Енчен те этем хӑйӗн сывлӑхӗшӗн тӑрӑшмасть, сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫине алӑ сулать пулсан медицина та кунта пулӑшаймӗ. Ҫакна пирӗн те ӑша хывмаллах.